Apa tanda-tandanya Allah memindahkan kita dari posisi itu? Tandanya, dulu orang belajar lawan kita. Nah, sekarang orang kadada lagi nang belajar lawan kita, ampihan. Para muhibbin rahimakumullah, al-hikmatus sabi'ata asyarah minal hikamil ataiyah. Qala al-Imam Ahmad bin Athaillah As-Sakandari rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Hikmah yang ke-17 dari Al-Hikam, berkata pengarangnya Al-Imam Ahmad bin Athaillah As-Sakandari rahimahullah, "Ma taraka minal jahli syai'a man arada ayyuhditsa fil waqti ghaira ma azharahullahu fihi." Yang artinya, tidaklah meninggalkan daripada kejahilan sedikit jua pun oleh orang yang menghendaki bahwa menciptakan pada waktu selain yang Allah nampakkan dia pada waktu itu. Nah, itu artinya hikmah yang ke-17 ini. Para muhibbin rahimakumullah, adapun tafsirnya dari hikmah ini adalah, "Idza aqamallah subhanahu abdan fi halin minal ahwal, badaniyan kana aw qalbiyya, la yazummuhu syar'u, falyaltazim dzalik wal yuhsinil adaba wal yarda bidzalik, wa la yantaqil ila ghairi ma huwa fihi hatta yanqulahu subhanahu wa ta'ala. Fa inintaqala ila ghairi ma huwa fihi faqad jahila rabbah, wal jahlu billah ajhalu minal jahlil murakkab." Apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala menempatkan seorang hambanya pada satu keadaan daripada keadaan-keadaan, baik keadaan itu bersifat badan atau bersifat hati, yang mana keadaan itu tidak dicela oleh syara, tidak dicela oleh agama, maka hendaklah dia melazimi keadaan itu dan baiklah adab kepada Allah dan hendaklah ridha kepada Allah dengan demikian tadi, dan tidak berpindah kepada selain sesuatu yang adalah dia pada sesuatu itu, sehingga Allah yang memindahkannya. Apabila dia berpindah kepada selain sesuatu yang adalah dia pada sesuatu itu, maka berarti dia jahil dengan Tuhannya. Jahil dengan Allah itu lebih jahil daripada jahil murakkab. Nah, itu salah satu di antara sekian banyak tafsir uraian daripada hikmah yang ke-17 ini. Seorang hamba, ini hikmah yang ke-17 adalah merupakan adab. Adab seorang hamba Allah kepada Allah. Tata krama bagaimana seorang hamba yang baik itu dengan Allah. Apabila Allah menempatkan kita di dalam satu keadaan, baik yang bersifat keadaan itu di badan kita atau hati kita, yang keadaan tadi jelas sudah tidak dicela oleh agama. maka keadaan tersebut kita lazimi dan hendaknya kita membaguskan adab dan kita ridha dengan keadaan yang ditempatkan Allah itu, dan kita tidak berpindah untuk mencari keadaan-keadaan lain, sehingga Allah sendiri yang memindahkan kita kepada keadaan yang lain itu. Apabila kita berpindah sendiri tanpa ada petunjuk dari Allah, maka berarti kita jahil dengan Allah. Sedangkan jahil dengan Allah itu lebih jahil daripada jahil murakkab. Jahil itu ada yang disebut jahil basit. Jahil basit ini artinya orang yang tidak tahu sesuatu dan dia tahu dirinya tidak tahu sesuatu itu. Contohnya, ujar urang, "Ikam tahulah nang ngaran sapida mutur nitu? Tahulah ikam nang ngaran sapida mutur?" Jarnya, "Kada tahu." Nah, jarnya kada tahu. Ini ngarannya jahil basit. Orang yang kada tahu dan dia tahu bahwa dia kada tahu. Tahulah sapida mutur? Kada tahu, habis sudah kisahnya. Ini jahil yang paling inting. Dan kadang-kadang jahil seperti ini dalam beberapa hal terpuji. Jahil yang kedua adalah jahil murakkab. Orang ini tidak tahu dan dia tidak tahu dirinya tidak tahu. Nah, ini berat jahilnya. Kada tahu lawan sesuatu dan inya kada tahu bahwa dirinya itu kada tahu. Ujar urang, "Ikam tahulah sapida mutur?" "Tahu ai." "Mananya?" "Tuh," menunjuk ke kambing. Nah, menunjuk ke kambing. Berarti orang ini jahilnya dubul. Lawan kambing kada tahu, lawan sapida mutur kada tahu, lawan dirinya jahil kada tahu. Nah, ini ngarannya jahil murakkab. Yang lebih jahil dari jahil murakkab ini ada lagi orang yang jahil dengan Allah. Orang yang tidak tahu bahwa Allah yang menciptakan dia. Orang yang tidak tahu bahwa Allah yang mengatur seluruh yang ada ini. Orang yang tidak tahu bahwa Allah yang menghendaki segala yang telah terjadi dan akan terjadi. Dia tidak tahu bahwa Allah yang memberi rezeki kepada dia. Dia tidak tahu bahwa Allah yang menghidupkan dia. Dia tidak tahu bahwa Allah yang mematikan dia. Nah, jahil terhadap Allah ini lebih jahil daripada jahil murakkab tadi. Nah, di antara kita, mungkin kita kada mengaku bahwa kita ini jahil dengan Allah. Mungkin kita kada mengaku bahwa kita ini jahil dengan Allah. Tetapi perilaku kita, tutur kata kita, kelakuan kita, tindakan kita, kadang-kadang itu menunjukkan bahwa kita ini jahil kepada Allah. Bujur ai kada mengaku. Bujur ai tahu sifat 20, belajar pang sudah. Tahu ini parukunan. Tahu kitab tentang sifat ini macam-macam. Tetapi pada kenyataan dalam praktik menunjukkan bahwa dia itu jahil dengan Allah. Nah, itu kebanyakan di antara kita. Takuni ja kita, tahulah sifat Allah, tahu. Tahulah Allah bersifat ini, tahu karena sudah belajar. Tapi dalam gawian sehari-hari menunjukkan bahwa kita ini jahil dengan Allah. Buktinya ada dendam dalam hati kita. Buktinya kita seringkali menyalahkan asbab dalam segala sesuatu. Buktinya kita seringkali bergantung dengan asbab. Buktinya seringkali kita gembira dengan asbab. Kita sedih dengan asbab. Nah, itu praktik-praktik menunjukkan kita jahil dengan Tuhan. Jahil dengan Tuhan itu paling dahsyat kejahilan. Lebih jahil daripada jahil murakkab tadi. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, kemudian contoh-contoh di antara hikmah yang ke-17 ini. Bagaimana adab kita yang sebenarnya kepada Allah dalam hal keadaan-keadaan yang kita tempati. Idza aqamallahu 'abdan fi talabil ilm tilmidan kana aw syaikha wa kafahu min amri dunyahu faltazim dzalik wal yuhsinil adab ma'allah wal yarda bidzalik wa la yantakil ila ghairi ma huwa fihi hatta yanqulahu Allah subhanah. Apabila Allah menampatkan hamba pada menuntut ilmu, baik murid atau guru, guru dan murid itu sama-sama masuk dalam penuntut ilmu. Misalnya kita berwakaf ini untuk penuntut ilmu, murid masuk di situ, guru masuk. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala bila menempatkan kita dalam menuntut ilmu, gawian kita ni belajar aja. Ada nang saikung ni gawiannya mengajar aja. Dan Allah cukupkan daripadanya perkara-perkara dunia. Allah cukupkan. Makannya cukup, pakainya cukup, membiayai keluarga cukup. Dari mana jalannya Allah mendatangkan, kita kada tahu. Pokoknya cukup. Nah, ini orang ngarannya ditempatkan Allah dalam posisi menuntut ilmu. Bila sudah demikian halnya, lazimi posisi itu dan membaguskan adab kepada Allah. Artinya apa? Bahwa dia menganggap inilah posisiku yang terbaik, inilah keadaanku, pekerjaanku yang terbaik yang diberikan Allah. Dan hendaklah dia ridha dengan keadaan itu. Dan dia jangan berpindah kepada keadaan lain sehingga Allah yang memindahkannya. Orang ini kesibukannya belajar. Pagi belajar, tengah hari belajar, sore belajar, malam belajar, atau mengajar. Tapi urusan dunia inya cukup. Berarti inya ini ditempatkan Allah sebagai penuntut ilmu. Jangan tinggalkan posisi itu kecuali Allah yang memindahkan. Jangan handak baampih nuntut ilmu, handak bapindah nuntut ilmu nah, handak bausaha. Nah, itu bapindah ngarannya. Handak baampih ha maajar, handak baamal aja lagi. Nah, ngarannya bapindah. Jangan, kecuali Allah yang memindahkan. Apa tanda-tandanya Allah memindahkan kita dari posisi itu? Tandanya, dulu orang belajar lawan kita. Nah, sekarang orang kadada lagi nang belajar lawan kita, ampihan. Asalnya pesantren ini hibak. Wahini tinggal bedua betiga lagi. Nah, itu adalah berarti Allah menyuruh kita pindah daripada posisi itu. Ke posisi mana kita pindah? Apabila Allah mencukupkan urusan dunia kepada kita, berarti kita mesti pindah ke posisi hanya menghadap Allah, menghabiskan waktu berzikir, beribadah kepada Allah. Kada perlu lagi mengajar. Karena ini sudah isyarat dari Allah, pindah. Nah, artinya selama kita mengajar dan banyak haja urang nang mau belajar lawan inya, duniawi dicukupi Allah, berarti urang ini masih ditempatkan Allah di posisi itu. Jangan handak baampih-ampih maajar. Nah. Urang handak belajar lawan inya masih banyak, urusan dunia dicukupi Allah aja, berarti Allah masih merestui kita di posisi itu. Jangan pindah. Jangan handak dalam kamar aja bakurung bakhalwat, jangan. Karena Allah masih menghendaki kita di posisi itu. Nah, kalau kita bapindah karena banyaknya menghadapi tantangan, banyaknya menghadapi rintangan, bah, aku sudah ampih maajar, muyak kaya ini caranya. Bubar belajaran, aku handak istirahat, masuk kamar. Nah, ini urang ngarannya kada beradab dengan Allah. Karena pindah posisi tanpa dipindahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inilah salah satu contoh adab seseorang kepada yang dipilihkan oleh Allah. Contoh lain lagi. Wa idza aqamallahu 'abdan fi tijaratin aw sun'atin ma'as salamah fi dinihi wal muhafazah ala auradihi wal kifayah ala mu'nati man talzamuhu mu'natuhu falyaltazim dzalik wal yuhsinil adab ma'allah wal yarda bidzalik wa la yantaqil ila ghairi ma huwa fihi hatta yanqulahu Allah subhanahu. Apabila Allah menempatkan seseorang hamba dalam perdagangan atau pekerjaan lain, kita ditempatkan Allah jadi pedagang atau pengusaha lainnya. Dalam berdagang itu, bekerja itu, agama kita ini selamat. Agama selamat. Artinya usaha-usaha kita ini tidak melanggar hukum Allah. Kan kadang-kadang ada usaha tu nang bila kada melanggar hukum Tuhan, kada dapat. Bila urang kada manyuguk, kada dapat gawian. Nah, itu ada usaha. Ini sudah jelas Allah kada menempatkan di situ. Nah, usahanya ini, dalam menjalankan usaha itu agamanya selamat. Nang haram-haram kada digawinya, kawa haja, maju haja usahanya. Yang wajib-wajib kada ditinggalakannya, maju haja usahanya. Dan mengekali wirid-wiridnya, wirid-wirid kada taganggu. Sambahyang bajamaah lima waktu kada taganggu. Baca Quran hari-hari sekian juz kada taganggu. Salawat sekian kada taganggu. Zikir kada taganggu. Ka majlis taklim kada taganggu. Dan usaha tadi mencukupi menghidupi keluarganya. Nah, berarti orang ini ditempatkan Allah pada posisi bedagang atau bekerja. Usaha, untungnya cukup membiayai hidup sekeluargaan. Dalam menjalankan usaha itunya kadada bedusta, payu haja kada bedusta, kada menyuguk, nang wajib takerjaakan, sembahyang bejamaah terlaksana, menuntut ilmu kawa, wirid-wirid tabaca. Berarti dia ditempatkan Allah di situ. Jangan handak pindah. Jangan handak pindah kecuali Allah yang memindah. Apa tandanya Allah memindah? Apabila antara lain dalam menjalankan usaha itu sudah kada kawa menghindari nang haram. Nah, usaha aku ni bila kada manggawi nang haram, kada jalan. Ya tadi, bila kada nyuguk, kada dapat duit. Adalah gawian nang kaya itu banyak. 10 persen kan kepala ini, 10 persen, 2 persen kan kepala ini, kepala dinas ini. Bila kada kaya itu kada dapat gawian. Nah, ini menunjukkan usaha ini tidak diridhai Allah. Nah, kalau demikian halnya, dia wajib pindah usaha lain. Nah, itu alamat, artinya Allah menyuruh pindah. Nah, cari pekerjaan-pekerjaan lain. Nah, apabila seseorang itu usahanya bagus, agamanya selamat, wirid-wiridnya terlaksana, untungnya cukup menghidupi keluarga, dia tetaplah pada posisi itu, jangan pindah kepada posisi lain kecuali Allah yang memindahkannya. Tandanya Allah memindahkan, sudah kesulitan dalam menjalankan usaha untuk menghindari yang haram atau melaksanakan kewajiban. Nah, bausaha ini mangaji kada takaji lagi, wirid banyak kada tabacai lagi, handak kada kaitu, kada dapat duit. Nah, berarti usaha ini sudah disuruh Tuhan tinggalkan, cari usaha lain. Cari usaha lain. Nah, itu adabnya kepada Allah bagi orang-orang yang ditempatkan Allah dalam posisi usaha. Wa idza aqamallahu 'abdan fi hukumatin ma'as salamah fi dinihi wal muhafazah ala auradihi wal kifayah ala mu'nati man talzamuhu mu'natuh, falyaltazim dzalik, wal yuhsinil adab ma'allah, wal yarda bidzalik, wala yantaqil ila ghairi ma huwa fihi hatta yanqulahu Allah subhanahu. Apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala menempatkan seseorang ini dalam pemerintahan, inya ini ditetapkan Allah dalam pemerintahan, jadi pegawai, baik itu pejabat, apa ngarannya, dalam pegawai itu, dalam menjalankan tugas itu, dia bisa menyelamatkan agamanya. Bujur aja jadi kepala ini, kepala depak umpamanya, kepala PO. Nah, tapi inya urusan agamanya selamat. Kada maambil duit urang, membagi gawian dengan jujur. Pokoknya nang haram-haram itu inya bisa menghindari. Ka pangajian tetap kawa turun, wirid-wiridnya tabaca, gajihnya cukup menghidupi keluarga, berarti orang ini sudah ditempatkan Allah, direstui Allah di posisi itu. Jangan handak mundur dari jabatan itu kecuali Allah yang memundurkan. Tandanya Allah memundurkan apa? Aku jadi kapala ini kada kawa kada korupsi. Kenapa kada kawa kada korupsi? Busku menyuruh korupsi. Handak kada kuintai ini, kayapa memberi nang di atas. Nah, kada kawa. Makanya nang di atas ini kadang-kadang handak ke Jakarta, minta duit. Mana duitnya bila kada maintai urang? Handak ke anu. Nah, bila sudah ini terjadi, berarti ini gawian sudah tidak diridai Allah, pindah dari situ kalau handak selamat. Mun handak sakit, tarusakan, kada apa-apa jua pang. Ini handak kisah handak selamat nih. Nah, pindah dari posisi itu. Cari jabatan-jabatan nang aman. Banyak aja jabatan nang aman, nang kada berurusan lawan hal-hal itu. Paman sekolah, aman jabatan. Nah, bisukan buka kunci sekolahan, sapue, istirahat. Pindah cari posisi nang aman. Nah, itulah yang dimaksud oleh hikmah yang ke-17 ini. Nah, sekarang kita ukur gawian kita, pekerjaan kita yang ada nih, apakah direstui Allah atau kada? Apakah disuruh Allah pindah atau kada dari pekerjaan sekarang? Ukurannya, apakah agama kita selamat dalam pekerjaan ini? Apakah kita bisa menjaga wirid-wirid kita? Bila bisa, berarti pekerjaan ini diridai Allah dan Allah menempatkan kita pada posisi itu. Jangan berpindah-pindah dari situ, kecuali kena Allah yang memindahkan kita. Wa idza aqamallahu 'abdan fi faqrin fasabara wa radiya bidzalik fala yatlub minallahil ghina hatta yughniyahu Allah ta'ala bila talabin minhu. Apabila Allah menempatkan seorang hamba dalam posisi fakir, nah, Ada orang nang ditempatkan Allah dalam posisi pakir. Pakir ini artinya orang yang memerlukan biaya sehari 15.000 rupiah. Tapi yang ia dapatkan hanya 6.000 atau kurang lebih itu. Ini pakir. Inya perlu sehari ini menghidupi keluarganya 20.000. Usaha nang didapatnya hanya 7.000. Nah, ini fakir. Apabila Allah menempatkan seseorang hamba dalam posisi fakir, tapi inya sabar, inya ridha aja, kada jadi pikiran. Baamal lancar, nuntut ilmu lancar, padahal duit sakit. Nah, fala yatlub minallahil ghina, jangan handak minta kaya kepada Allah. Jangan handak minta luas rezeki kepada Allah, sehingga Allah nantinya sendiri yang mengayakan dia tanpa permintaan daripada dia. Tunggui aja. Hadangi aja. Bila kada sugih di dunia, di akhirat kena sugihnya. Nah, itu contoh orang yang beradab dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini contoh-contoh yang bersangkutan dengan badan. Wa idza aqamallahu 'abdan fi hali qabdin fala yatlub minallahil basta hatta yanqulahu Allah ila halil basti. Apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala menempatkan seorang hamba pada keadaan sedih, nah, kadang-kadang bisa datang dalam hati kita ini keadaan kacau. Padahal kada ada sebab apa-apa. Kita kada kekurangan apa, kita kada kehilangan apa, tapi kadang-kadang datang dalam hati kita ada perasaan-perasaan yang sedih, risau. Dalam istilah tasawuf disebut qabad ngarannya. Nah, bila kita datang hal seperti itu, kita jangan handak menghilangkan itu. Apa handak keluar rumah nah, kepala asa pusing, jangan. Atau berdoa lawan Tuhan, "Ya Allah, hilangkanlah perasaan kada nyaman," jangan. Hadapi perasaan nang kada nyaman itu sampai kena Allah sendiri yang menggantikan keadaan itu kepada keadaan gembira. Nah, bawa berzikir, bawa berselawat, sampai kena hati nyaman saurangannya, hati lapang saurangannya. Nah, ini contoh keadaan hati orang yang beradab kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man arafa rabbahu ahabbah, wa man ahabbahu radiya bihukmillah wa ikhtiyarihi lahu. Barang siapa yang mengenal Allah, dia pasti mencintai kepada Allah. Pasti mencintai kepada Allah. Asal bujur-bujur kita ini tahu tentang Allah, kita pasti katuju lawan Tuhan itu. Bila mana sudah kita cinta kepada Allah, kita pasti akan ridha dan senang dengan apa yang dipilihkan Allah untuk kita. Kita pasti akan senang dengan apa yang diberikan Allah kepada kita. Nah, itulah para muhibbin rahimakumullah, sedikit tentang pembahasan hikmah yang ke-17 ini. Mudah-mudahan kita diberi Allah hidayah, taufik untuk bisa mengamalkan ilmu-ilmu yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita ini. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة.